pumpi ki-ukzawhna maw, how to become a self-disciplined person maw. Ei le a ki-uk zo mi i suah nading cih thu tawh kisai kikupna nei hi hang. A kikhal zo mi i ci diam maw. Tua hi inah zan a i genna ah kikhalna i cih, ki-ukzawhna i cih pen thu nih inah gen thei hi hang. A masa inah a sephuai het lo khat i sep nawh mahmah hang sep loh nadinga kikhalna maw. Tua ciang a langlamah a sephuai mahmah khat i sep nop het loh hang sep veve nadinga kiphut, kisawlzawhna maw. Tua pen self-discipline i cih ciang ei ut bang, ei nopsak lian banga om lo ding inah, a sephuai lo ahih leh zong sem lo dingin kidal ding. A sephuai ahih leh zong i ut het loh hang sem tentan zo ding. Tua a kisawlzawhna, tua thu nih hi ci inah gen hi hang. Zan inah a sephuai lote bangci pelh ding i hiam, bangci kidam zawh ding hiam cih gen inah, tuni inah tawmcik zan a zom leng uh ding. Zo het lo mawk i hih man inah, a sephuai zong i sep, ahi hangin i sep nop khol lohte bangci leng sem zo ding i hiam cih lamsang tawh kisai tua kikum masa ni. A masa inah i ut loh hang a sephuai khat i sep zawh nading inah, tua nasep a sephuai i manphatna sem le hang i met nading le sem kei le hang a sephuai lopi i sep khak le zong tua i sep khak manah a hoih lo a gah i at ding maw. A sephuai lote sem lo a, a sephuaite i sep nading a man neihna, a man neih lohna nih khai kak inah mukhawm thei le hang, i ut mahmah hang a sephuai lo pen kisem lo tuam a, i ut het loh hang a sephuai mahmah khat zong kisem zo tuam hi cih. Tua i consequence maw, ama i a nungang zui ding a gah, tuate en thei le hang, tua inah hong tawsawn ahih kei leh hong kham hi cih tua masa inah i phawk ding inah deih ing. Tua ciang inah hih i thusinte bel a taktak inah ei bang ngiamnguam a lukang viak buak hon a, tekkei tate sin ding sangin bel khangnote sin ding inah hoih mahmah zaw, sau ei pia zang thei lai dingte. Tua ciang ei pen i kigen hang zong a i laih zo nawn khol diam cih phial mawk khat inah kum 60 kum 70 in a zatsa gamtat zia khat pen maw. Ahi zong bangbang hileh zekai lua cih om lo, ni khat i zat man le zong a met ahih man inah, tua ciang inah ei a ding kia hi lo inah i tu i tate zong i hop sot ding, i pawlpi sua zong i hop sot theih ding cih thu ahih man inah a gen hi hang. Tua hi inah na hoih khat i sep ding ciang inah a thupi ah self-discipline person, sikan nei mi khat i suah nading inah a lianpi lo inah a neu nonote tawh kipat ding hi cih zong tua i phawk ding inah deih. Gentehna inah na khat i kiatsak peuhmah le laidal neu no khat bek ahi zong inah sual tungah a om loh nading un ah i kiatsak khak le tua pen tawm ding. Tua ciang inah innsung khansung khat a lut inah mei-an a tang nai lo i tansak le i pusuah ciang sumit kik ding cih khawng. Tua bangmah inah kongkhak a na kikhak pen i lut ding ciangah i hon le i lut khit teh khak kik ding cih neng inah a neng a neu pan inah sikan neih nading pan le hang, tua pan inah a neu a sikan i neih le a liante zong sikan kinei inah, mi ki-uk zo, mi gina kisuak hi ci inah tua i phawk ding inah deih ing. Inn pawlkhat a pai le hang khat veivei a inn sungah lut le hang sual tungah nik kual peuh in hong dawn thei mawk ei ve maw. Tua nik pen sual tungah tua bangah a kual a kikhesuk ziau ding hi lo ahi ve. Tua ahih man inn sung vante zong ama om nading tekah i koih kei leh na khat peuhpeuh, gentehna na sek khat maw, singat khat maw, ama omna zang inah mun dang khat a koih ziau mawk, i nasepna hun pen nusia mawk cih bangah i om ciang inah i zat nop kik ciang inah i zonte haksa lua peuhmah hi ve. Tua ahih man na pen a omna mun mah ah i koih sitsetna zong inn sung omzia bekah zong hihte a kician, sikan nei, amau le amau a ki-uk zo ahi sitset innkuan hi ei, ahih kei leh mi hi ei cih tua nengte in hong lak hi ci inah i phawk ding inah deih. Tua ciang inah na nengno pan kipan ding. A nihna ah sephuai sep ding khat ahih leh lunglut in lunglut kei leng, Mangte pau leng mood nei in nei ta kei leng kipan teitei ding. Tua pen i hanciam ding thupi hi. Pawlkhatte in sephuai sam na ven, tulai taktak ni inah mood nei kei veng aw. Utna, kinna, Lawpna nei nai keng cih bang dan khat in a sephuaipi khat kisem lo thei hi. I mut neih i ngak leh hong pai hak mahmah thei a, zong hong pai lo thei mawk hi. Tua ahih man a sephuai ahih leh en mut nei in nei ta kei lehang pan dingin sem ding. Ut lopi ma i pat ciangin ah pan toto leng mut hong lehlut hi. Utna hong lehlut hi ve. Sangnaupangte bang laisim ding pen a cih lah laisim nuam lua ing ci a pan pah kei a laisim ut lua kisim hi lo. Ahi zong simsim ut lopi mah ei le ei ki-force dingin ah, kisawl dingin ah sim leng tawmna, simsim leng laisim nopna hong lut tektek zaw pan hi ve. Nasep khat peuhpeuh tua ci hi. Tua ahih man a sephuaina ahih leh i kipat dingin ah ut pha lo phial hi ta leng, kipan teitei, ei le ei kisawl teitei dingin sem photphot leng a tawpna ah utna lungsim le nopsakna lungsim hong lut semsem hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Lo khawh a kipan maw, na khat peuhpeuh sep dingte, sep hun, sep ding hi ta ahih leh ei ut, ei ut lo lo in ah kisawl tentanin sem lehang nop i sakna le i utna le i lawpna pen hong nungkhan zaw hi cih tua zong i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah a lina ah nasep ding khat pen procrastination Mangten ci-in ah khinkhin lo ding. Tua sep pah a kul ahi kei phial zong tu na kisep theih leh sem le. Mi pawlkhatte na a sep ding ciangin ah, a hun om lai lele, a kin lua zong hi kei cih bang khat in ah tun zong kisem thei lel napi in sem lo in ah a hun dingte i sep theih loh nading thu piang thei mawk hi ve. Tua ahih man na khat sep ding ahih leh a kin lua ahi kei phial zong tun na sep theih leh tun sem le cin sepsa suak in ah a hun a tun ciangah sep theih loh nang thu khat hong piang le zong nang sep pen a sepsa suak ahih manin nang pen tavuan ci mi kician suak hi teh. Tua ahih man sep ding khat tun a kisep theih nak leh a hun a tung nai lian kei zongin sem pah lel in. Tua pen kisik om lo zaw hi. Gentehna mi pawlkhatte laisim te zongin ah, sangnaupangte bang, engsa bawl ding cihte zongin ah maw. Kei bang ka neu lai uh a engsa bawl pen kei zong thadah hi ngei mai-ah. Tua in a kuakua sangnaupangte pen kithadah pian mawk in ah, ni nga ni nitak a inn kiciah, weekend a om ci leh, a ni nga ni nitak khawng bawl pah leng hi ding pen nipi ni nitak peuh kingak se mawk hi. Ni nga ni nitakin bawl pah lel leng nipi ni nitak kingak a, nipi ni nitakte buaina khat om maw, ngap lohna khat nei leng engsa bawl loh suak e, homework, assignment. Ahi zong a ni nga ni na bawl ziau hi lehang, a nipi ni nitakte ngap lo, ahih kei leh buaina dang khat nei ta leng bawlsa hi ta. Tua ahih manin ah sep ding khat pen tun a kisep theih nak leh, sep ding ahih nak leh tun sem lel in a hun cing nai ta kei leh, tua pen na khinkhin loh pen i khinkhin vial leh sep theih loh ding hun khat hong tung thei in ah a sem lo kisuak a, tua in ah mi gina lo hong tangsak hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciang a ngana ah mi kician i ut leh na i sep ciangin ah a baih tawh pan lo ding, a haksa pen tawh pan ding, tua thupi hi. A haksa pen tawh pan leng a om laite kimaingap hi maw. A baih pen tawh i pat leh a haksa tampi om lai ciang tua a baih i sep laitak nangawn ah i lungsim gik ahi ve. Tua ahih man a haksa pen tawh pan lehang a haksa pen i zawh ciangin a om laite kikihta nawn het lo in ah lungsim nuamtakin ah kisem thei hi. Tua ahih man na i sep ciangin ah a haksa tawh pat ding pen thupi hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Haksa ta leh Pasian muanna tawh ki-ap a, upna tawh phu a i sep leh tua i gualzawh khit ciangin ah tua a baih zawte pen kihtakna lungsim hong om nawn het lo hi. Tua ciangin ah mi kician khat, ei le ei a ki-uk zo mi khat hi leh i thupi tuat mahmah ding pen hun, hun manna maw. Tua zong a kigen khitna zanin ah Bishop pate khawngin zong gen in ah, a diakdiakin ah, Pasian nasemte zong makai khat i hih leh hun i thupisak ding. Mi pawlkhat i ci diam, minam pawlkhat i ci diam, siazi mahmah, zalian cih dan khawng omte amau pen hun man lo ding cih lamah lehlak zaw mai. Khatvei U Nang No, Dam Khua Nang tawh ka kio leh, ka siate khat uh ka meeting khat uh hong zekai ci. Hong zekai in ah kipan thei lo kei ciangah kei zong a siapa kiangah, sia nang, a sia a nang om lo a kipan thei lo ding hong zekai mawk ka cih leh, ငါ အချိန်မီလာရင် ဘယ်သိက္ခာရှိတော့မလဲ hong ci zaw mawk ci. Hun hong lap leng bang vang nei nawn ding ka ci ci zaw mawk e. I ngaihsut zia maw? Lap lo ekin ah a nuai-a teng tung ngengen tua amah a lap phet lo a pai pen amah vang nei mahmah a kisa ci dan hi tuak mawk e ve, pawlkhatte ngaihsut zia maw? Mi pawlkhatte bang biak kikhopna khawngah Kawlte pau leng tamen tettet a, purposely a, hun lap lo ekin ah a nung pan a pai taitai, hun i lap kei zong a nunga tutkhian ding hoih sa hi. Tua ci lo se mawk in a mailam pekpek a pai in kei hun lap lo pa hi ngei, mi gina lo pa hi ngei cih zuak kawmkawm sa mai pen ang tu se mawk e. Tua hi in ah, ulian sang bangah sang siapi hi leh en lap ding. Ei mahmah i nuntakna tawh lak ding. Pawlpi sia khawng i hih leh zong i pawlpi mite a tun ma ei tung ding. Ken sang naupangte kia bang ci thei kei, lap lo, zekai ei leh zekai hi. Minute 1 na zekai uh leh kum 1000 na zekai uh kibang hi, zekai tuak hi lel hi. Zekai kei un hi ngiat ahi. Zangkung bang pen, hun pen a gel hak na kei khat om in ah, traffic hang in ah. Nai 10 a meeting nei ding bang pen, inn gamla lo khol lote nai 9 le langin pai leng khat veivei traffic pen na heavy lo mahmah, mawtaw na tam lo mahmah in nai lang sung pek kitung lo thei ahi ve. Ko inn pan bangin ah, hiah GZA tawh kisai meeting ka neih theihna uh TBCY biakinn bang. Khat veivei lah mawtaw na om het kei leh nai lang a kitung lo pen minute 10 a kitung thei maw? Gelgel kei khat a min haksa phial maw kei. Ahi zong kei lungsim ah bang hiam cih leh, tua minute 5 lap lo a kamsang in ah nai lang nai 1 tung masa zaw ding lap ding. Lap ngiat ding. Tua ciangin ah i cidamna in a zawh leh guai, zingsang pen lol ding lam mah hanciam lehang cih zong thupi hi ci-in hong gen nuam ing. Mi ka det ciangin ah sumbawlna lama lawhcingte ahi zongin, pilna lam ahi zong, leitung nainganzi ahi zongin, na khat peuhpeuh a lawhcing miginate pen zingsang nai 9 nai 10 dongdong a lumte peuhmah hi khol lo zaw in ah, zingsang hun a zat siamte hi. Mipilte in ah zingtung lam in ah gentehna in ah zingsang nai 4 le lang nai 5 banga tho dingin, tua panin ah nai 9 le lang nai 10 ciang i sep pen, nai 9 pan khuamui dong i sep sangin ah kitelh zaw hi, zingsang lamin na kitelh hi ci-in ah gen uh hi. Tua pen um mahmah hi. Tua ciang zingsang lam pen lungsim buaina le a dang thupiangte zong kithei om nai lo ahih manin ah i lungsim siangtho in ah i sep i bawlna khat peuhpeuh ah concentration kipia thei, hoihtakin ah, tua bek mah ngaihsut in ah om, hong nawngkaisak tam nai lo ahih manin ah i nasepna zong kician thei zaw, lungsim buaina zong tawm zaw lai. Tua ciangin ah, i pumpi mahmah zong gim nai lo ahih manin ah zing lama nasep pen kitel hi cih tua zong phawkhuai hi. Tua ahih manin ah i cidamna in a zawh leh, dam het lo a tho zo lo bel thei khang in ah, nasep hanciam mahmah a minthang Pasian nasem khat pen John Wesley hi. Hih pa in ah a khantawn sung in ah mawtaw cih bang, vanleng cih bang a om ma in ah Pasian nasem in ah tai 20,000, tai teng nih zaw hi, tai 200,000 khual zen hi. Tai 200,000 i cih pen leitung kimvel lehang 10 vei kimvel ding zah maw. Sakol tung tuan khe tawh pai bek tawh ama hun lai-a leitung 10 vei kimvel zah tawh kikim khual zen a Pasian thu gen hi. Tua ciang ama nuntak sung in ah sermon a gen pen 40,000 val vei hi ci. Tua pen ka tuatsak ciangin ah nipi sim cih bang hi lo, nisim in ah thum vei ta bang gen leh kilawm sa hi. Nasep hanciam mahmah. Tua pa in bang na ci hiam cih leh kum 85 a phak ciangin ah, 85 i phak taktak te bel zingsang nai 5 bang sat kei ta leh thawh nop loh ding khat i lungsim ah hong om kei mawk in zum mahmah ing ci hi ve. 85 pha ta, nai 5 a thawh zoh loh pen kisuang mahmah hi ve. Hei pen 37 khawng, 42 khawng hi in ah, Zingsang nai 8 khawng a i thawh pen angtang mahmah cih dan e. Kisuang lo in angtang mahmah. Tua in ah Pasian thu hi ta leh, leitung thu hi ta leh, a na khuasuakte, Pasian zatte, Pasian thupha sang i cihte pen nasep hanciam a, zingsang lol a, hun hoih taka zang theite hi cih pen i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah ki-ukzawhna i cih ah, na khat peuhpeuh ei geel bang, ei lunggulh bang dan khat ah hong pian loh ciangin ah, heh gawp, lungso gawp, kitom gawp cih banga om ding hi lo hi. Tua ki-ukzawh ding thupi hi. Bang hiam cih leh hoih taka i geel hangin ah, Lai Siangtho in ah mihingte in geel a Pasian in tangtungsak hi a cih mah bangin ah, i geel bang lianin ah na na piang, hong piang khol lo thei hi. Tua hun ciangin ah Pasian in ah hong piansak pen lungdam taka sang thei a, heh a thangpai a, Pasian tung peuh khasia, ahih kei leh i kim i pam ah i naseppihte peuh ngawh cih banga i om loh ding, tua pen thupi hi. I lawm i gualte kinat loh man ahih leh zong thu ol tak tawh hoih takin ah hilh in, ahi zongin ah a kilawm lo za heh gawp in, hih phangphang in cih dan lam peuhmah pen Pasian mite a ding ahi zongin, makai khat i hihna tawh ahi zongin ah, tua bangin ah om huai lo hi. Na pen bangzah ta hoih pen ding i geel hangin ah, ei geel lian bangin ah hong pai loh hun om pha mahmah. A tamzaw bel hong pai leh zong pen cin, ahi zongin ah ei geel bang lianin ah hong pai theih loh hun om thei. Na pawlkhat pen beyond our control maw. Ei i cih theih ahi khengval thu pawlkhat om mawk ahih manin ah, tua bangte hong tun ciangin ah i sansiam a, i kim i pam ate peuh suknawh tohnawh cih khawng ahi zongin ah, ei le ei mah kimawhsak lua mahmah cih khawng ahi zong, tawpna Pasian nangawn mawhsak cihte om het lo a, hih pen Pasian a hoihzaw khat thei hi ding hi ci-in ah, lungkim taka hong piangna pen i sansiam ding zong thupi ding hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah migina khat i hih leh, na khat peuhpeuh pen, zanin ah zong hun zatna tawm hi lingin ah, uang lua mahmah, uang lua khengval i hih loh ding, na khat peuhpeuh i kimkhai theih ding, a kisam lopi khawnga na khat a mawk khauh tentan kei ding, a dangte enkak lo a, hih thu khat ci-a mit tawh sialkhau eta na khat peuhpeuh i om khak loh ding, tua zong thupi hi ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Bang hiam cih leh mihing i hih manin ah ei muhna pen kiciangtan hi. Tua ahih manin ah en muh hi, mu in hi, sa lua mahmah in hi bek i cih tantan hangin ah tua zong a man pen na hi khin khol lo thei lua mahmah hi. Tua ahih manin ah pum khauh kei, hih peuhmah ciah khel nuam kinkel lo cih bang danin ah lungsim pua lo zaw in ah, ei muh dan tawh a kibang lo muhna khat hong om leh zong, tua pen ngaihsun thei a, enkak thei a, tua panin ah a hoih pen i lak theih ding tua thupi ding hi. Tua ciangin ah, a lailak khat in ah gen to lehang, migina khat, makai kician khat ah i om nop leh, thu khempeuh sai luat ding zong hi lo hi cih tua i phawk ding ah deih. Vang neih nadingin maw, ei tawh kisai khol lopi peuh kin lua mahmah in, dawp sisup in, kankan in. Sia pawlkhatte maw, biakna sia pawlkhatte, khua sunga nungak tangval kingai teng peuh thei lua mahmah maw. Tua pen siate sep masak pen ding zong hi khol kei leh kilawm sa ing maw. Tua hi-in ah, hong kikuppih a, idea khawng hong kidong cih bang hi kei leh, midangte thu zong va pum kankan, va pum dotdot thei nuam lua mahmah, kan sisup cih bang dan ah i om loh ding pen vang nei huai zaw hi cih zong i phawk dingin ah deih ing. Mangte in ah, "Mind your own business," a cih mah bangin ah, ei sep ding sem lel in ah, midangte vai-ah amau hong sap hong cial ahih kei leh va buai luat loh ding pen hoih zaw hi. Ei zong buaikhoppih ding vai na hi hang cih tua i phawk ding a deih ing. Tua ciangin ah na khat peuhpeuh ei thu a i sep ahi zongin ah, hong kisawl a i sep ahi zongin ah, kician a muantak i hih ding. Mangte in ah migina khat i qualification a yichin a gen uh ciangin ah bang heh lamdang uh hiam cih leh dependability, muanhuaina. Mi khat in ah nang na hong sawl leh hoih penin sem ding hi ci-a hong sawl pan ah hong muan ngam ding, tua thupi hi. I gen theih zel mah bangin ah i pu i pa Zomite mi muanhuai a kiciamteh hi. Hih sum kemsak leng gu lo ding hi ci-a hong kimuang minamte hi hang. Hih na semsak leng ci taktakin a hoih penin sem ding hi ci-a i pu i pate na kimuang hi. Tua ahih manin ah amau i a thupi pen a a tuat uh thu le la le sum le pai kipanin ah tavuan mun pen Zomite hong kipia mahmah hi. Amau nuntakna kem dingin mawtaw hawl ciang ahi zongin ah hong kimuang hi. Tua i pu i pate muantak a om mah bangin ei zong ei khangin ah muantakin, mi khat in na hong sawl leh ama hong lamet bang ciang peuhmah i sep zawh nadingin ah, tua ciangin ah na khat peuhpeuh i sep leh tavuan zawhna ciangin sem loin ah a hoih thei pen a i sep ding. Pasian nasem minthang khat in bang ci hiam cih leh, "To do less than your best is a sin," ci. A hoih pen a na sep theih zah ding sanga a hoih lo zaw a na sep leh a mawh hi teh ci. Tu ciangin na a kisep ciangin ah a hoih thei pen a kisem vet lo. Tavuan ci na khop. Pawlkhatte in tavuan nangawn ci lo. A dahhuai penpen maw. Pasian nasemte bang, kumpi nasemte leh amau a tung uate na uk in ah a tavuan ciang uh bel sem, sep loh phamawh ding na sem zaw uh ahi ve. Ei Pasian nasemte bang pen a Pasian i kihtak kei leh khat veivei i tung uate kihtak ding ci bang a om lo dan khat bang mawk e. Tua panin ah kumpi nasemte sang nangawn in ah i tavuan ciang nangawn a sem lo mai ki-om hi. Siang gen mahmah leh. A diakdiak a Pasian nasemte bang pen tavuan ci zong maw, Kawlte pau leng tavuan ciang cih bang hi lo a, a hoih thei penpen a i sep ding ahi zaw hi. Na i zulh sep leh mi zulh kihi a, tua in ah Pasian mai, mite mai-ah kilawm lo. Thupha ngah nang zong hi lo. Tua ahih manin ah nang sep theih val Pasian in hong ngen lo. Ahi zong na sep theihna panin ah a hoih pen Pasian in lamen. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sep teh maw, a nihuan bek leh zong a om teng lakah lim thei pen ding. Puan zong a manpha pipi nei ta kei lehang tua i neih sunsun pen a kilawm pen ah i silh theih ding. Hun zang ding hi leh siam in i siam kei zong ei siam tawp a kiging a thu ngen a i ki-ap ding. La i sak leh zong a siam pen i hih kei leh zong ei siam theih tawp a a ngaih pen a Pasian mai, mite mai-ah a kilawm pen ah i sak sawm ding, i kigin ding, i sin ding. Leitung nasep tuamtuam khat i sep leh zong a hoih thei pen ding man kiging a sem a i om ding tua thupi hi. Pastor pawlkhat bang pen hun zang ding kiging ngei se lo mawk ve. Pulpit tung a lut ciang a a suaksuak gen pong mawk in ah, tua mawk pen ama ding a ngaita ding in ah thangah nading peuhmah om lo hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sepna ah a hoih thei pen a i hanciam ding tua pen migina hihna hi. Tua ciangin ah ei le ei ki-ukzawhna, self discipline hihna a lak ding khat pen bang hiam cih leh, sum le pai tawh kisai zong, leitung vante tawh kisai zongin ah a diakdiakin ei Pasian nasemte bang pen a khengval ah a uangtatna maw, uangtatna i zat loh ding tua thupi hi. I inn i lo a kipanin ah i ni kipuan, i mawtaw ahi zongin, i cycle ahi zongin ah, i vanzat tuamtuamte ahi zongin ah, a nauhsung paw a hoih pen cih kul tuan se lo hi. I nasepna nawngkai nang pia lo a hong huh zo mahmah ding ciang ahih leh tua hoih hi. Nidangin ah pastor minthang khat om in ah, tua pa a pawlpi lian mahmah in ah, a pawlpi mite in it ahih ciangin khatvei mawtaw hoih pen, tua hun lai in ah BMW ci zong tua a hoih lo mahmah a teng a million pel a mante cih bel hi ken ahi zongin ah, Mercedes Benz Germany ta a hoih bawl mah kigen in motor brand lakah. Tuate thak khat hong leisak ning cin ka pawlpi mite in hong gen ci. Ahi zongin ah kei Pasian nasem ka hih manin ah tua ka tuan tautau mawk ding pen Pasian mai zong mite mah kisuanlahna khat nei ka hih man tua hong leisak ken ci-in gen ing ci-in ah, teci panna lai khat sim ngei ka hi ve. Tua ahih manin ah, na khat peuhpeuh i Pasian nasepna, i leitung nasepna maw, a kizang thei, a hoih ding, a muanhuai ding, i nasepna a hong buaisak lo ding ciang na pen Pasian hong piak leh tua pen lungdamhuai. Ahi zongin ah a sengsang pen cih den kei khat tawh i tai sawm leh tua pen hong leitung vai ta deih manin ah tua pen i tua cih loh ding thupi ding hi cih zong i phawk ding ah deih ing. Tua ciangin ah geelna tupna kician tawh nisim, khasim, kumsim i nuntakna bup i kalsuan ding. Gentehna in ah diary pawlkhatte bangah nisim bek hi lo in ah a naisim a ciapteh nading tawh kigual diudeu pawl om ahi ve. Ei mite bangin ah diary gelh ciangin ah, a nisim ciang maw, a nisim ciangte zang hi ve. Tua nangawn i gelh lim gelh tam lo sam kei in ah, nidang a lawmte gen theih khat, mi khat bangmah sep mel na hiau lo khat in ah diary nei sim zazen in ah lemsak leng a sungah nisim in ah tuni sep mel om lo cih hi ve kigelh a cih dan a maw. Diary neih tak het lo hi a nisim a sep ding om lopi bel. Tua hi in ah i nasep ding pen gel sinsen ding, mai nipi sungin ah tua tua. Tua ciangin ah mi gam khangtote bang ahih leh amau ni khat sung zong khen uh ahi ve. Nai 9 in tua kimu ding, nai 10 ciang zum kah ding, nai 10 panin ah 12 ciang tua sem ding. Tua ciangin ah 12 panin ah sun an ne ding ci zong nitak lam tua tawh kimu ding, tua zum a pai ding. A nai dongah amau plan na nei uh ahi ve maw. Tua tawh kalsuan uh ahi ve. Tua pen a kiciatna ahi ve. Ei a bel a hoihna kik khat ei a seisai nong a i gel het loh pen a hoihna kik khat ah ki flexible thei khe mahmah ahi ve maw. Tu ta kilaih kik ziauziau thei, kilaih kik ziauziau thei in ah a kipelh lua bangmah om lo bangin hong ahi ve. Na hoih taka i gel luat ciang a bel khel hak mahmah ahi ve. I gel sinsen khit pen bel a kikal bang hiam khat thu hong lut leh thawl nawn het lo. Ei a bel nak lut, nak thawl luai mai thu hong lut tak leh tua mun bang a bel hoih kik phial in ah mun khatkhat bang kizang thei. Tua ahih manin a kician sinsente in zong i phawk ding ah i flexible ding kisam hi. Bangzah ta i gelsa khat om zongin ah tua sangah thupi le a kim zaw khat hong lut leh tua pen i san theih, i lutsak theih ding i daily schedule ah ei zongin maw. Flexibility tua kisam hi. Mi pawlkhat in i ka gelsa ci-in ah a thupi lo mahmah a lut pen sang thei lo mawk ahih ciang tua mun panin ah supna lianpi piang thei hi. Tua ahih manin ah hoihtak gel ding, tua a kizuih theih laiteng zui ding ahi zongin ah tua kawmkal ah emergency vai thupi khat hong lut leh tua pen zong i lutsak theih, i san theih ding tua thupi ding hi. Tu-in ah hih kikhalna pana a piang thei thu lauhuai pawlkhat kilehkup dih ni. Pumpi ki-uk zo hi, sinsen sikan nei hoih mah. Ahi zongin ah a val ciangin a hoih lohna pawlkhat om hi. Mi pawlkhat ten sikan neihna, hih sinsenna, ki-uk zawhna pen thupi sa lo mahmah in tua pen nambat khat a tuat kha, tua hi lo hi. A thupi pen kizopna thupi pen hi. Leitungah kizopna ka cih ciang Pasian tawh kizopna le midangte tawh kizopna. Na zi na ta tawh, na nu na pa tawh, na lawm na gual tawh, pawlpi mite tawh, Pasian tawh kizopna le midang tawh kizopna pen leitung a thupi pen hi. Tua kizopnate a manna zong a thupi pen hi maw. Pasian tawh i kizopna man ding. I kim i pam ah i zi i ta, i nu i pa, sanggam u le nau, pawlpi mite, tuate tawh i kizopna a man le leitung a thupi pen tua hi ve. Tua hi pawlkhatte sikan nei lo mahmah in mite tawh kithuah thei phayau lo om hi. Amau a dan a mi hi zo lo sa kei in hawm thawh kei in ah a na bang kisu thei hiau lo. Amau nate maw, kilawng thei mahmah lo. Amau sikan nei luai ciang a, hih ka lupna khep sinsen kuan nawngkaisak na uh a, tua tengah ka khedap koih kuan tuah na uh a cih maw. Tua ama i sikan neih luatna in ah midangte tawh kizopna susia thei mawk hi. Ei hih sinsenna sangin ah i zi ta tawh i kizopna, midang khat tawh i kizopna thupi zaw hi cih tua i phawk ding a ding. En hi tengah na khat a i sinsen a i koih pen i tano khat in ah kesak in, kitam in, tua hangah i tano sat ngingei in, khasiasak in, nasak in, i hih pen hua tengah na kia sangin ah i tano i khasiatsak, i natsak pen hoih lo zaw hi. Tua ahih manin ah kiciat sinsenna thupi mahmah sam in ahi zongin ah Pasian le i kizoppih mite tawh kizopna man ding, hoih ding pen thupi zaw lai hi cih tua a masa in ah i phawk ding a ding. A nihna ah tua banga ki-ukzawhna, kiciat sinsenna, sikan neihna panin ah kiphatsakna zong piang thei ahih manin ah tua zong kidop ding thupi hi. Midang khempeuh hawmthawh, ei thawh hun a tho lo khempeuh mi gina lo a mu pah, ei na koih sinsen dan a koih lo khempeuh neu et pah. Tua in ah kiphatsakna lungsim ahih manin ah tua zong kidop ding thupi hi. Ei i hih zawh manin ah pawlkhatte pen a tua banga kician sinsen lua zong hi lo, ahi hang mun khat a kician uh hi ve. Tua mun khat a a kiciatna pen uh suang lo mahmah in tua mun khat lian a amau bang lo khempeuh mi gina het lo a mu thei mawk ahi ve. Tua mun khat ah amah gina zaw khang, a dang mun khat ah a lawmte gina zaw thei lo mahmah, tua zong i phawk ding a thupi hi. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, kiphatsakna, i kiciatna, i hih sinsenna, i ki-ukzawhna panin ah kiphatsakna lungsim nei lo a, ei dan a hi lian zo lote zong i sansiam veve ding pen thupi mahmah hi. Tua i phawk ding a ding. Tua ciang a thumna ah hih kikhalna pen i uang paisak luat le siatna peuh hong tun thei hi. Mi pawlkhatte Pasian thu hang, kha thu hang ahi zongin, ahih kei leh ci le sa tawh kisai thu hang khat peuhpeuh ahi zongin ah an khawng tang, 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 tang. Tua pen pumpi sekna, sikan neihna, ukzawhna bel hi mai. Ahi zong a kisam lo zah va langtan uh ciangin ah a pumpi in hong thuak hi. An tang lua a kisam lopi a sih lawh om hi ei mi. Pasian nasem zong tua bang om hi. An tan a thunget pen vanglian mah hi. Kei zong zang in. Ahi zongin ah i pumpi zawh lohpi a khengval a ni tampi tak an tang in ah zawmgawp in a tawpna sih lawh zawzen cih pen khialhna hi. Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i pumpi uk zo lua in ah i pumpi gentheisak in, a kisam lopi a natna ngah in, a kisam lopi a sih lawh zawzen cih ciang a tunkhak ding zong kikhalna ah maw. Zanin ah an tam nek luatna, thau luatna a hoih lohna gen hangin, tuni in ah an tawm nek luat a gawn luatna a hoih lohna zong i phawk ding thupi sa ing maw. Tha nei lo ding zah a gawn a tawmna ah zawngkhal lawh zawzen ding zong hi tuan lo hi cih tua. Na khat peuhpeuh pen bel a kimkhai ding, balance ding, a kilawm a kituak. Lai Siangtho sung a cih mah bang na khempeuh a kilawm a kituak in na hih un a cih mah pen a thupi hi cih phawk ding a deih ing. Tua ciangin ah hih kikhalna panin ah leitung na a kici limlim mawhna a tuatna lungsim piang thei. A diakdiak in hih biakna dangte bangah maw, ei biakna ah zong nidang lai khawng in ah tua bang dan pian a, leitung na peuhmah mawhna dan a tuat lo liangin an nek tui dawn ahi zongin ah, zi le ta neihna ahi zongin, ahih kei leh na khat peuhpeuh pen kimawlna phial ahi zongin, tuate muh loh nading a amau kia gamlak a tolten kei in tua tawh khamitna zong cih khawng pen a na om ngei lua. Huih nin zong om. Tua pen le bangci diak, ei le ei kikhalna uang pai lo kha hi. Leitung na i cih an nek tui dawn a kipanin tuate Pasian in ah bangci a, lungdam taka Topa hong piak hi ci a sang a, zang a, tua pen Topa minthan nadinga zat ding hi a, leitung ci le sa tawh kisai nidang lai a Greek ten ah Mara is evil. Na a kici limlim bel a sia hi in ah, spirit is good. Kha tawh kisai ahih leh tua pen a hoih hi. cih philosophy khat a na neih pongmawk dan uh a, Topa Jesu bang pen ci le sa tawh hong piang mawk ei, pa mi hoih hi kei, hi lian mawk ei ve Greek tengah. Gnosticism i cihcih tua hi. Kha bek hoih inah, ci le sa muh theih lawn theihna khat ahihna le a sia hi hi mawk ei. Tua pen tu hun bek, tua hun lai bek a om hi loin tun zong tua a om ahi ve. Mi pawlkhatte ngaihsutna. India lam bangah tua khauh pai mahmah. Ka lawmte tapi daw, tun si khin inah Bangalore a lawmte khat, mi vomte. A zi pen tua dana Hindu biakna pana hong, tapi daw hong suak hi inah. Hih nupa hi napi, nupa omkhop cih khawng mawhna lungsimin tuat teitei ci mawk ei. Tua hi ciah innkuan sung omna, innkuan sung pianzia uh hoihtaka kalsuan thei het lo. Inn khawng a tunta pasal zingsanga Pasian thu gen inah, pulpit pana thu gen kei. Tua pen inn a tunta bang ci a. Nang kei peuh hong omkhoppih napi cin pulpit pana tua banga Pasian thu peuh na gen zumhuai teh ci ci mawk ei. Tua daninah leitung ci le sa tawh kisai an nek tui dawn ahi zongin, numei pasal kizopna dong ahi zongin, na khat peuhpeuh mawhna veka mukhin mang kei inah, tuate hua, tua lungsim hong piang thei hi a, hih sikan neihna a nawl lam a tun cianginah kikhalna, kidamna a nawl dong maw, a tun cianginah tua piang thei hi. Tua ahih maninah kikhal ding, kidam ding, sikan nei taka om ding ahi hanginah, a val a kana hong pai cianginah tua pen Pasian deihna tawh zong kituak nawn lo. Tua cianginah siatna zong hong tun inah, tua ahih maninah sanggam u le naute, hih self discipline tawh kisai inah ei mite pianzia tawmcik ka et cianginah, mi bel khat le khat kibang khang, sikan nei mahmah sitset zong om hanginah, a nei lo zong om, ahi zonginah a bup thu piana ka ette ei mite pen tawmcik a uangtat thei. Na khat i nuam le zong a nuam deuh hi zong, i dah le zong i dah a dah deuh. Zu le sa zong i zat le uang zat deuh pian, a hoih beka zat ci om khol lo ci ahi zongin, tua lam khat hi leng kilawm ka sakna mi a diakdiakinah Kawlte bangbang ci a, hih Zomite zawn bel thuak zo inah hauh thuak zo kei uh hong ci se uh ahi. Cih ciah i hauh teh uangtat nuam. A kisam lo pipi sum le pai zang ziahziah kei inah, cih bang dan khat inah uangtatna nei thei i hih maninah, mailamah Zomite na khat peuhpeuh a kilawm a kituak cianga gamtate i hi ding. A val a kan, a uang a, a ta, a zang, a phengzatte i hih loh ding pen thupi mahmah ding hi ci-inah kihanthawn nuam hang. Bangbang hileh thu um mite hi hanga, i sungah Kha Siangtho hong tenden hi ci-a umte i hih maninah, hih kikhalna, ki-ukzawhna i cih zong a tawpna, ei si le sa hanciamna tawh ki-uk ding le kikhal ding hi lo inah, Kha Siangtho ki-uksaka Pasian tungah ki-apa, Kha Siangtho mah inah hong control, spirit control life i neih cianginah na khat peuhpeuh a kilawm a kituakinah nungta thei ding hi hang ci-inah i phawk dinginah deih ing. Tun tua tawh kizominah ka thugen ding, tuni-a ka gen dinga ka seh pen tawm hong pan dingin hun bei pian mawk, minute 10 tang ka nei dia. Tua in bang hiam cih leh, The Christian and Work Ethics. Tapidawte le nasep. Mihingte pen nasep tawh kipelh thei lo hi hang. Eden huan a kipaninah tuni dong i nuntak nadingin nasep kul. Tua pen Pasian geelzia. Pasian mihingte Adam le Eva a bawl ciangin hong nupa hiah hong bawl inginah, hua tengah na lup nading uh a nuam mahmah khat pak tabang tawh a nop nih niah ding khat om in, tua tengah a sun a zaninah kum a kha inah a tawntunginah lum hilhial uh na ci lo ahi ve. Nasep ding tavuan na pia mawk ahi ve. Ka bawlsa nate cingin ke, cing unla kem unla zun un. Tua tavuan na pia lian hi. Tua ahih maninah mihing i pian a kipaninah tuni dong nasep tawh kipelh thei lo. Nasep kul hi mawk hi. Bang hiam cih leh i nuntak nadinga kisam khempeuh nasepna pana a gah ding Pasian vaihawm hi. Pasian in vantung pan Israel mite manna na a sep theih loh man uh a manna a khiat dan a tun manna van pan zingsang i thawh ciang i khe khuan tawh hiam, i an buk hiam khat ah nek ding teng a na kitung den kei cih bang hi lo hi. Nasepna tungtawn a pia. I an nek, i puansilh nik ten. A tawpna en i sep kei a dang khat sep mana ngah hi ve lai maw. Nasep loh peuhmah tawh a piang om lo. En i sep mana i ngah zong om. En i sep loh pia i ngah le zong midangten a nasep mana i ngah. Pasian nasep nangawn tua hi ve. Lai Siangtho in Pasian na vawh bangin na at ding hi. I sangmangpipa Judson gen hiam khat mah hi na. Telpak ken ka khialh leh i te a thei zawte nang maisak unla, ama nong gen unla. Aman bang na ci hiam cih leh, nang sep loh pia a gahna ah le nang man a sem khat om hi ci-in a phawk in ci. Tua ciang nang sem a nang a gahna at kei leh nang nungah khat in tua pen a gahna at lel ding hi ci-in phawk in ci. Tua ahih man a gah a ki-at nadingin ah sep loh, ei sep ahi zong, i ma a sem khat ahi zong, ahih kei leh en sem in i nungah ten at ahi zongin sep loh peuhmah bangmah piang lo. Tua i phawk ding a ding. Mi pawlkhat in ah nasep pen mawhna hong lut ciang a piang peuh sa mawkmawk ahi. Tua hi lo hi. Pasian in mawhna hong lut ma-in ah nasep ding hong guan khin hi. Mawhna thaman hi lo hi nasep pen maw, tua i phawk dingin ah. Mawhna hong lut ma-in ah Pasian in ah, hong lut ma-in ah Pasian in ah nasep ding na gel khin hi. Ahi zong Pasian in ah mawhna hong lut ma nasep ding a gelna, tu hun a nasep i kihtak kei dan a gim a tawlhuai lua mahmah, khua-ul luanna, gimna tawlna, ut loh kei ding, cimtak kei ding cih ngimna tawh hi lo in ah, nuntakna man neisak ding, a nopsak dinga nasep hong guan ahi. Ahi zongin ah mawhna hangin ah tua a nopna le lungkimna ngah ding pen hong kipelh. Tua hi. Ahi zong sep loh phamawh veve. Nasepna a zong nidang a nuam hiat ding pen a kim le pam nei cia mahmah panin zong hong nawngkaisak le hong haksasakna pawlkhat hong piang hi. Ahi zongin ah na pen haksa ta leh baih ta leh a cil a pat a kipanin ah nuamsa in nuamsa ta kei lehang tuni ciangin ah a nasep ding ahihna pen kipelh lo in ah om to lai hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. I gensa mah bangin ah na a sep kulna pen leitung nuntakna ding kisam khempeuh nasepna pan a hong gahkhia. A nihna ah nasepna in ah nuntakna man neisak, manphasak. Tua hi. Thuhilhsia Ecclesiastes a lian 2 a neu 24, 25na ah mi khat in ah ama nasepna, na sem a tua a nasepna pan a a gah ne a a omna pen a manpha, a nuntakna a manphasakna hi ci-in ah na gen hi. Nasepna tawh kisai in ah i phawk ding pawlkhat. Nambat khatna ah, nasem ding hong kisawl leh thu mang ding. Hong kisawl bang mang ding. Topa in ah gupkhiatna thu leitungah gen un, leitung bup ah gen un. Pasian sawl i man ding hi. Tua ciangin ah siate in ah i pawlpi sep ding khat a neih peuhmah leh nasem dinga hong kisawl leh nial ngiat lo ding cih lungsim i puak ding tua ding. Nu le pate in tate a sawl leh tate peuhmah in ah nu le pa sawl pen nial dingin tuat vet lo ding. Mi khat peuhpeuh in ah nang sawl leh tua pen mang photphot, mang photphot ding. Nang sephuai na sa a na sa kei zongin mang ding. Tua ah a sephuai lo khat hong sawl a om leh hong sawlpa in ah tua a kilawm lo nasep pen a man a gah at bek ding a, nang a thumangpa in na thuman man a gah a hoih at ding hi teh. Thumanna thupi hi. Tua ahih man sanggam u le naute, hong kisawl leh mang ning ei cih lungsim tawh i om ding tua thupi mahmah hi. Nial lo ding. Tua pen nambat khat in ah i phawk ding ah deih ing. A nihna, den a i gensa na khat peuhpeuh i sep ciangin ah a hoih thei pen in ah citaktak a sem ding. A thumna, Pasian nasem bangin sem un ci ve. Paul in ah tua lai-a silate, salte a gen ciangin ah, na topate uh na nasep uh ciangin ah Pasian nasem bangin kituat un ci. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, nasep ham, nasep nel, nasep thupi, nasep thupi lo a neu, na khempeuh i sep ciang Pasian nasem banga kituat a, nasep i manphatna maw, tua i phawk ding a deih. Ei gam Zawnggamte ah nasep pen kikhen phadiak hi. Nasep ham, nasep nel. Pilna zong nei lo lo, ahi hang boih khat i ngah nak leh nasep ham sem nuam nawn lo. I pong hi ve. Degree khat i ngah nak leh sabuai nunga computer tawh nasem dia kituat bah. America sang ka kah lai-in ah, ka sang kahpihte khat, amah part time a hong kah hi-in ah, amah nasep taktak pen bel United Airlines a pilot khat ahi ve. A khasum pen tam mahmah lel in ah, a inn pen mi lamsak leh lamsak zo mahmah ding hi napi-in, ama om nading inn lam tawm mawk hi a khut tawh. Ko bang va huh thei zel in, en sem thei pha hiau lo in, amah pen pilot a sum sang lo mahmah in, ei bang sum tawh hong huh huh zelzel khat in, ahi hang amah nasep amah ei sang hong kivak zawk lai teh, ei a ding nuam hiau lo hi. Tua ciangah kumpi nasepna ahi zongin ah, Pasian nasepna sung ahi zong, sia khat hi-in ah, hua tengah ulian khat hi-in, cih i hih nak leh i na khut tawh sep ding na khat pen sep theih loh dingah i tuat lungsim zong i paihkhiat ding hi ci-in ah i phawk ding na deih. Pasalte in i zite nasep ahi, amau an hong huan in ah, i nek khit ciangah kuang sawp ding pen huh theih loh dingah i tuat khawng zong paihkhiat ding hi. Huh ding hi. Ei mite pen in ah, nasep ham, nasep nel, numei nasep, pasal nasep, om tuam zek sam na ven, numei nasep ahih nak leh sem kilkel lo ding cih dih zen ding hi lo hi maw. Na zite na it taktak leh, amah buai mahmah a sep khat nang tui hithiat in a, hua an man a sep teng a zawh mateng nang mun khat a tui hiat in, thupi khualia lo lai peuh simsim pong lel maw, a kimanna neite ahi bek lo khat e. TV peuh en en lel. An buk a khat buai lo mahmah cih mawk pen ngei nai lo hi. Tua ahih manin ah nasep pen a ham a nel khen nawn kei ni. Ka sang kah a ka muh khat mah bang hiam cih leh, ka sang pai cil ni a ka campus sung ka lut leh, pasal tha hoih lo mahmah, mel zong a hoih, a gol kei khat, a pong mahmah khat in ah, singte kiate na na phiat kei mawk ahi ve. Ken pia da sa. Hih pa a mel a sa tawh ama nasep tawh kituak kei si, ka lungsim in ci dih zen e, ei lam dan a maw. Ei lam pen pia da bang ahih leh hih pian thingtheng ding in ah, a mel a sa kipan a kipia khol lo ding in, lai khawng theih tuak khol lo ding cih dan pian hi. Kei muh pa pen zong pil tuak zong tha hoih kikei in, na nasep le na mel kituak kei si, cih dan khat ka lungsim ah om dih zen ahi ve. Tua le ka theih theih le amah zong sang naupang mah in, tua sang a kang ei laka pil pen pa khat na na hi in ah, nasep tuamtuam dang zong nei in, tua zong a nasep beh lai na na hi lel ahi ve. Kawlpau ah lo a tambu chitmetnu kici tangtang kei napi in, Kawlgam ah pen lo a tambu kichitmetnu pha het lo in ah, gam khangtote ah na, amau nasep pen chitmetnu tambu tha taktak uh hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomite in mailam ah kei sep ding hi kei cih bang hi lo in ah, nasep ham, nasep nel, i sep theihna, i sep theihna mun dingah i om khak nak leh tua i sep ding, tua in bang hiam cih leh, tapidaw hoih i hihna teci panna hoih mahmah khat hi. Tua ciangin ah Pasian biakpiakna nam khat hi mai e, nasep pen. Paul in ah Korintu masa lian 10 neu 32 maw, khat maw. An na ne uh a tui na dawn zong un, nasep khat peuhpeuh uh, do it all for the glory of God. Pasian minthan nadingin sem un. Inn na phiat le zong Pasian minthan nading hi. Puan na sawp le zong Pasian minthan nading hi. Tua ahih manin ah nasep ah i gongyu theih ding, nasep ah i angtan theih ding, bang nasep, bang nasep. Mite niam a cihte zongah, tuate nasep ah a zumhuai pen bang hiam cih leh, ulianpi nasep nei hi napi in ah, zulh sep, gina sep lo, tua a zumhuai e. Piara nasep sem ding in ah, citak taka i sep leh tua pen vang a nei mahmah nasep ahi ve. Tamada bang hi phial dingin i tamit, tamada na sem mel lo, sem kician lo, zulh sep i hih leh Tua pen a zumhuai. Biada nasep, i limsep, i hoihsep mahmah le angtanhuai. Tua i phawk dingin a deih. Pasian biakna hi. Thanuamna le thadahna tawh kisai Lai Siangtho sung a diakdiak Paunak sungah tam mahmah in ah, i hun bei ding ahih manin ah tua hong sim nawn kei ning in ah, Paunak a lian 13 a neu 4, Paunak a lian 12 a neu 24, Paunak a lian 10 a neu 4, Paunak a lian 6 a neu 6, miksite en un a ci. Paunak a lian 14 a neu 23, Paunak a lian 14 a neu 28. Lai Siangtho thak ah zong maw, Galati a lian 6 a neu 9, Kolose a lian 3 a neu 23 cih om lai in ah. Tua ciangin ah nasep hanciam ding a kulna tawh kisai George Washington Carver kici pa in ah, guallelhna za ah 19 pen nasem nuam lo a paulap zong den keite tung panin ah piang hi. Tampi tak ka kigin om in ahi zongin ah, a vekin hong gen kei ning, tua thupi ka sak khat a tawpna khat hong gen lai ning ei. Gualzawh nadingin pilna za ah 2% bek hi a, hanciamna za ah 98 hi. Thomas Edison. Mei-a kipan a tuamtuam a phuanpa in ah tua na ci. Tua ahih manin ah pilna kitam sa phet lo, hanciamna kisam ci. Tua 2% bel i vekin nei leng kilawmsa kai ve maw? Tam het lo ahi ve, pilna a kisam zah. Za 2% ahi ve. Hanciamna 98 nei peuh leng Thomas Edison mah bangin ah ei zong na tuamtuam a phuan thei lo ding, na khat peuhpeuh a kimang a sem zo lo dingte hi hang cih tuni in i phawk dingin ah deih. Tuni a i guallelhna khempeuh i hai man hi kei, i hanciam loh man hi ei gual. Tan 10 hong zo lote, ahi kei leh nasepna khat peuhpeuh a lawhcing zo lote, i khuak i zawh lo hi kei ei. I sep zawh, i sep nop loh man, i hanciam zawh loh man hi cih tua tuni in ah i phawk dingin ah deih ing.